Yañı bala filmniñ rejissörı Dlâver Dvaciyev masalnı işğal altındaki Qırımda çıqardı. Süjet temelinde Hıdır dede aqqında qırımtatar halq masalı. Hıdır dede tanış olmağan qıyafette er bir evge kelip olğan ikmetli qarttır. Kiyevde Hıdır dede qırımtatar masalı oynatması avgustnıñ ekisi, sekizi arasında Jovten kinoteatrinde olacaq. Bu masal ikâyesi eyilik ve kemlik, dostluq ve sevgi, içi qaralıq ve adalet aqqındadır. Seyirci yarımadanıñ dülber yerlerini köre bilecek. Levhada on sekizinci asırnıñ yaşayışı, turmuşı, medeniyeti ve qırımtatarlarnıñ ananeleri kösterilgen. Kinomasalnı yaratmaq içün film yaratıcılarına mesleatçılar, tarihçı ve qımiyatçı, ressamcı, ameliy sanat ustaları yardım etti.